Ciao guagliù. Proprio comme ve salutava Pino Daniele. Pecché comme diceva Pino Daniele, Napoli è na carta sporca, ma solo p' 'o poesia. E nuje napulitane amma essere coerenti, amma salvà 'a faccia 'e sta città. Nun l'amma cchiù maltrattà, guagliù. Ammo tenuto 'e megli artisti ca l'hanno sempe onorato, Eduardo, Totò, Massimo Troisi, Merlo, Sergio Bruno. E nuje che facimmo? Facimmo parlà a chi nun sta all'altezza, pecché nun 'a conosce sta città. Sentite a me, ogge 'o munno è difficile. E si tu, si tu nun te compuorte buono, va tutto a sprofondà. Purtroppo la nostra politica è zero. Siamo vittime, siamo vittime di questa giunta. Ma putimmo fà nuje coccosa. Putimmo accarezzà 'e ferite 'e sta città. Putimmo amà sta città comme amammo 'a mamma nosta, pecché tutte quante sapimmo ca Napule è na mamma. E chi s' 'a sente dint' 'e vene e dint' 'o core nun l'ha da maltrattà. Nun voglio fà 'o filosofo, crediteme, ma voglio fare solo un appello. Si amate Napule, cercate d'essere cchiù pulite, sì di coscienza e sì di dignità. Viva Napoli, viva Napoli città e forza Napoli squadra. Ti amo Napoli, ti amo mammà, 'o scugnizzo napulitan ca te porta dint' 'o core fino 'a fine d' 'e juorne suoje.